Haipau ze de nang, nai, happy ra nang de di liu. Nai de kelum da. Pa kechum me ga. Nai ram. Mpoi kelo ga. Sang kerang tew ze bamme. Zai. Tingku pau tew ze bamme. Mathai tew ze bamme. Zai kelo ga de zen de ze kai ze bamme. Sima mak cha. Mai gu lungsang du hi ga. Nui lungsang du ga cha de kai ze bamme. Haimena du, kelum de lei, zai, si kena ke ze, haimena gai wang de, mai gu cham rang ge, suna hi lungsang du hi ge, nsa ze lungsang ki lu ze, peling ge kimai ne wangchang ai ze, guli gum ze, na haimena, ma ngau ai lu ze, lam haimena kelum de lei. Aize, anui ze, aigumbe hi ga, ngau kesang maka, itu anui mâ si lu makbe ziegene, dam kesang ga anui ze, tingkum a, tingkum hedai si hang la da, de du, platform du ngau kesang makbe ziegene, mâ si du sa li du, ga, aigumbe stage ga ngau ga, reitube sa ri da. Ziegene mi tingkum hang ma list du, tingkum kena nursery level gene anui samsarak lau da. Mâ du list du nangnui ne, keka kena na le za. Te ga wang le ze mi lu ti ai lau ziegene, keka kena sa la lau da. Za, sasi maka, le du, mi sui da. Aigumbe kela wangchang ai lu ziegene. Sasi wangchang lau da, sun kai plik wang le le haimena, tingrim, mai za, sewa ra lau da. Anui mai, sui mai, kangdui ge wangbe, mi du lungsang bamme lungsang game sim da, le du, lungbe hebang. Tu aina, ta, ge, zinai du nda, du saki ga siwai lu, mi sui kesang um de. Sa, le du Tingwang, Tingwang ziegene, anui hai wangchang da, Tingwang ze kau lau, chibe chui ge, keka kena na sai la lau da. Anui namai, Zeliang Heraka ting, luneibe luigum ze. Anui, haimena wang la da, Zeliangrong Hera, te Heraka mese ge anui kantuabe lunei de lei. Lung kantuabe luneibe ze nkau lunei lau. Anui ze pi bang ze kantuabe luneibe ze Tingwang chau mei, Tingwang dage anui num tewbrak lau de lei. Tingwang chau mei be haimena chi ga la da. Tingwang ze kedei perei lap kena ne kangdam tew lei, kacheube anui Heraka me haimena chi ga mi la da. Le du, Heraka Tingwang ze, num kamibe. Pe na ruage du, kedei perei ge lungkeu ge Hera na kam lei, kacheube haimena chi kam lei. Du, Zeliangrong du ze, anui ze mâ hung kesang kau lei na, pe na hungme pui, henungpeu du pa kai lu ze, anui ki telung ge, anui ki lung ge ngua, lang ai lu ze samsa ze, tuan di kesang da, la de la sang da, anui peliu ruang pa hingde, pa samrang, se mi de, ta da. Chibe ziegene, anui, lungsangdui, tew mak dau lakbe, kauna mei ga, Zeliangrong Heraka pungsu ya tingkum dai zeu mei tat ti la de lei. Kaliu se du, anui ze lungsangdui gu samrang ge, anui taiwang bam tingte da, tingkum himreu hedai si tachang la da, leu du anui, Zeliangrong Heraka tingna se ge, Rani pui ne, peu Tingwang ne, pechu lang aibe ze, pu message pu gu samrang ze, si wangchang lu makbe ziegene, lungsangdui tew mak dau lak lei ze, lungsangdui ge, tew ai lube sui ge ze, anui si de lei. Hera Tingwang ze chau mei, kacheube bam ze, Tingwang ze ndak lau. Parampita Parmeshwar, meram kuna sa de, pehî peluan sang, ge, हर जगह स्थान में मौजूद है, ऐसा कहता है। लेकिन, kaham ne, nkau ne bam mei ze, anui milung ne la leibe ne si kam na da. Anui ring ze bam ze, pa Tingwang zi pe gu hingde, pe gu rei ze bam ne anui ring ze, tew le sak ze, anui, platform bang sang la de kene, chipau chi ze, pa na, minute kane du anui ngua da ma, sap da lu ma ga, anui sap chi la, sa chi la. Hera sam lu sa chi la lei. Kene pa na, pehî peluan sang, anui du ning dau da, anui ku ai ma, pe zi su tau ma du, pa anui hung sau ma ge hung wang ziegene, pe zi ku tau lu hang, pera sam sa rang, peleu rang, anui se rang ngau lu lei. Ina Tingwang lun tiu ra hangge, anui nang sang dibe, sui ka la lei. Tingwang ze kenaibe, kau mei ge, anui si kam la de lei. Tingwang ze peling tew lu nei lei. Pe ze kecham kecham tew nu bingsua ma, anui Heraka tingna se ge rang ai la da. Zina lungsang tewbe ge pa la lei. Kelak yibe, pa heu ra bambe, zai, pa kau dibe, luisiabe, lang yibe liu a sa sua mak se lei. Pa ndam keu lu ga, mi haimena lung a bam da. Chipau haimena lung a bamme Tingwang du ze, anui ne tai si ra lau de lei. Tai ze lungsang tew ze, bamme dage pehî peluan sang ne Hera la lei. Kane anui dage lungsang ga di mei. Anui dage ziemmename du tiak ku mei. Naramme gu negative, meram ne tâtew wangsang labe nsui ge ze pei lu ze, anui samsa pa mei. Chipau luage ze, anui dage hera bam lak lei se lei. Ketewbe ne lau ga, anui dage keduaibe ne ngua dege, chipau hi, chipau luage ze, hera bam diu di se lei. Chibe ziegene anui hera tingna se ge, hera ka, kehungbe, anui tingna se te ge, kaka te hungme ranchi, kaka te gup ze, haka du kalua ze, cooperation tew ze, bamme tingna se ze, anui naka lungsang dui hi lau da, lungsang gabe da, anui ziemmena ze, ring bam list tu, lungsang ga ku ziemmena du perua hang. सच्चाई मन नहीं हुआ, जिसका श्रद्धा भाव नहीं है, तो उनका व्यक्ति अच्छा व्यक्ति नहीं कहलाता है। ऐसे meram kuana sa dage, name ga satchang, pelung ze kanzaibe kau, lungsang tewbe kau, ziemmena du hungchibe kau, chigum du anui ziemmena sa kai lei. Daze, Tingwang lun tew ra hangge, Tingwang lun neibe ta, anui nde gum tew ra lau ga, pehî peluan sang ne ga, anui Tingwang zi lu, lu ra nang da. Meramme kuane, meramme siu dege, kaka du kedau dege, Hare Krishna, Hare Ram, ramme ku lei. Ketibe ne lau ga, kaka du kedau ga Tingwang zi ku lei. Tingwang zi si ma le sui, mpeu du le ze, kaka du kedau dege, Tingwang zi ne kaka du wishing tew ze, kacheu nrak de ze ga, meramme, ting hera zi ku ta wang pui le, kak dai da. Hare Krishna, Hare Ram, Hare Krishna, Hare Ram dege. Chipau lu da, mi maning kansuak ze bam le du, hera zi ku tau de lu ga, pa maning i be tâtew dai de lei. Kane ge anui hera kama, apiu Tingwang da ku ma le du, kaka tu, kagua, hegup tew ze, kaka tu, hengîu tew ze, kelum, apau anai kelum, si kelum dege, milung ze, misuibe pelane realize pe dai lu ze, rimsim, milung pe dai lu ga, aigum ga anui, hera ka tingna se ga ze kaka du kelum ga, meramme kua Tingwang zi lu da, anui Tingwang zi lu ma le du, raitube kaka du, ibe samsa ra hangge, anui kelum ze, kaka du hedau ge kelum de lei. Chipau lu gum ze kelum, me kua ge ze, hera hingna bam de lei. Hera nga tu ngua dap ze, sam ibe sa milung bam dibe ziegene, anui chi ze, hera ka tingna se, kelum se gene, anui ta da, aigum ziegene, mata tew hang, tew hang ga, ranipui ne rangaibe, mata tew ga lungsang tew lu, haimna sikam na da ga lungsang tew rabe sui ze, ndaigum tak tew zai ne lungsang tew lu mei, ze, lungsang a i lei, ka keduaibe sua keduai i ma lei sika de, ndaigum ze, सच्चाई कर्म करना है, कर्म का साथ हमको सुकर्म करना है। सुकर्म किसे करे? इसके लिए हमको सच्चाई कर्म, अपना विचार अच्छा करना है, positive thing, negative, anui negative ning tana, ziemmena gu anui mata tew wang la ka ze, positive ning tana, hera nang dage bam da, hera nang da bam tana, ngua da tana nang tew ngam lak ta ga lei. Every कार्य आपका सक्सेस होगा, हम कर्म सफल बनाए रखेगा, ऐसा हम लोग विचार करते हैं। इसीलिए लोग विचार करने का sawang ga anui Hindi le sapa di heu. Sisir ga hai Hindi se kalo ga. Positive, negative ge anui dilangbe chui bam dibe ziegene, anui Zeliangrong hera ka tingna se ge, ka kam lei, Tingwang ga chi kam la mei. I ta lung se sau ma. Lungsang ti lu, nang gu identity ti lu ze, nang kedai prai ge ringbe ting du, lung timi sai zai, nang ring lu bam lu ze, Tingwang lang ai luigum ze, peta lam hang dai rabe ti rang ze, anui hera ka tingna se ze, anui pung ti ra la de lei. Kane anui Zeme Zeliangrongme ndai zeu bam le stu, pansui ge, pephung ge, pe gu channel ge bam makbe ziegene, anui hera du mâ chuang de num le stu, anui ze milui kalabe, anui apau kedei rege, lung ze bamme ge, hera du chi mi le stu, identity ga mei, nang ki se ga mei, ne anui ringbe se ge, anui kedei prai ge lung ge, kaheliube kala lei. Aigum ziegene anui Zeliangrongme, kaka ngiu tew ze, peling tew ze, kaka du gup ze, cooperation tew ra bam ra lau da, bam mak lei, kesi lei, kane ge, anui kaka du cooperation tew ra, kaka ngiu tew ra, ndaigum tew chi ra lau. Nang tâtew wang dibe, nang tâtew wang chang lak du anui pei ta ke lei. Nang ne tang da, tew mi lube, success tew nibe point ne anui pei ra lei. Si, nang lung ge, azang ne tew ze, anui ne, meramme kuane se de, zam tew de ga, azang ze, pelane pesui, i le pesui, chi zang kane lu, anai kage, hera Tingwang, anai ge ngua da la de lei. Hera ga la de lei. Aigum ziegene, hera ka tingna se ge, kantuabe ge, anai pi bang. Tew ze aige ta, aigume, tingna se ge, namai lu, lui, lungsang ge, anui kimchu le ra hangge, Nui, kaka tu hegup chi ra hangge Tingwang ne mpa kai ni be chai sui ze, chipau. Tak nrang ge anui, tiu mi tiu ra ba da. Lungsang ge anui, sa chu di ga, lungsang dui ge anui wang wang de gene, anui lungsang tiu, lungsang tiu kepung ane me hai na dam kiu zine. O lungsang dui ne, anui meki, meki lam pati, la pati be zene, anui kati lei. Sa keu lu ze, king ai la da gene, anui king ai lu ze, anui pum me ri mai ma lei. Anui pum me ri mai ra hangge kau te ra mei, lungsang gene, anui da Hera du kelum zai, Hera ning tau da, Hera gu hingnam ba, anui ge, sapa lu, king wa lu lei na, anui lung bam de lei. Pau ziegene lungsang tiu ra hangge, Hera du pi peluan sa ning tau ra da. Pi peluan sa ning tau be luigum ze, Hera na anui na, pi peluan sa ne bu hingnam pai lei, liu du anui tat tiu ze, ndaigum tat tiu tua, chiu, ta peling tiu ra da, ta peling tiu zai na anui kanri ra de lei. Kanribe ga, lungsang na nri zai ga, Hera na hingnam ge perasi ngau lu da, perasi ngau de anui sui yi lei. Anui nri kesang liu du perasi ngau mak lu gi bam gu, liu du anui me sui sa se lau. Ketibe na gu, nang Hera du num tiu ga, nang matiu ti lu du, Hera du kanum me pui, Hera du kanum pi du ga, perasi, ma kai phel du du, ga, ngau him sang gu lei, ketibe anui, Hera lu tau lu, milung sam ting ram lau da. Me, Hera du kanum be ga, milung du, kaheliu me lei. Kedai pera lung se ga anui, hela tu ting du bam gu, na perasi ngau ting du bam gu, chipau da anui, melung. Positive na, ning ai lu ze anui lung tua pesau ke ma ra da. Tingna se ge, haipui ne, ndaigum ze Zeliangrong Heraka mai, mata tiube ge achu lei, mata lei, tiu wang la anui sa ga, anui lungsam ding ai zene, naipui ze pa anui du sau lu ta bam lei se du, anui dage la de lei. Katibe ne ze, pa samrang ze i tiu lamui, a lung ga lamui, naipui samrang ze ga Tingwang na kathai dia kalu ga, naipui ta tiu ze, anui chi ra da, chi ra de katu lau. Naipui ne rang gai dibe ge. Pa tiu ze, pa hang sau lu ze, anui Zeliangrongme hang. Pa keringting, heliu tut eu ta ti da, chipau tan rang ze, chipau ta tiu ze, anui ning mi ning le na, o, pihi peluan sang ra nipui le, naipui gu ze, sa anui hang kahariu ze, masuang ra ti da, chipau masuang ra chi du ze, anui num bam ze, nang num ze, nang lung a Hera peluhi peluan sang le na si da ze, chipau ze, anui ngim mak ge, ngai mak ge, tiu bam ze na, perasi ngau de lei, lungsang tiube zu dege, acheu ze, Zeliangrong ze, anui, tiu ra, tiu ra chu ze lungsang ga dega, meramme na ngau, ngau na ze mei, tiu pi ni mei, chipau ting na se ze, tiu ntip, tiu ndi rang a, anui. Tan rang ze, anui lungsang tiube, peling tiube na, hard karma, tiu ze, ta, tiu ndi lu ze, tiu hang de zai na, anui automatic tiu hang de lei. Ibe lu nei lei. Mâ kesiabe mepuibe haimena luai lak lau de lei. A du nang na du tingna se ge pelung kai ze lungsang tiu ze tiu tuai lu nei lei. Kane ge napoime pe karna mâ ning si mak dega. Pe ka la ga mi anui na pe gu platform wang lu ze. Anui na rei. Anui na na, anui lu ze, tiu dezai na, pela nang tua tau da, chi ziegene, Heraka tingna se ge, anui, kenungka, haka saka da, geri gu paya gum, kena sa gum, siruna maka, mata tiu leine ge, anui ze, lu ze, meki nang du ledaibe gu samdam ze, Hera na ze, na tai ze na, lakana hingde, mi pume dia bam dega, pela na nang tua hang de lei, ze, haimena chi de lei. Chine, anui ze, milung ge ning si kam la lei, Hera la lei, Hera la si kam la lei. Keleu du anui, Hera rabe, tingna se, pata tew ze, tiwang ra hangge, anui tihung da ze, pehi peluan sang ga, anui gu, pa gu sas, anui atma bam ziegene, anui atma mi karui, anui herui ze, tingtua ra hangkang tat remei, ning wang ne ga, peling tewbe ge, Hera la de lei, ze da. Chi peling chaman ze, anui gu, nda gum ze tingtua remei ze, anui gu ranchi, na cha chi la. Leu du, meramme gu, tatew bam ge, anui wang ai lu ze. Prasansa, meramme se prasansa, nang na meram du ketuabe sam tu, meram tiak kai dega, tiakbe lu ning ze kau ne pa mei. Katuabe luning de bane, tuabe luningbe ze hera hingnam de, katiakbe ze mram du tiak gai se lau. Tiak kai dege anui mphinbi ta de lei. Keka du cooperation tew ze, ntuabe luning kim hang gai ra hangge. Anui ze, mi ge du, mi ka du, tiakbe tew mak ge, cooperation tew lu ze, anui de prasansa tew ze, mata tew ze na, anui plan tu hang da, na Ranipui gu ne pui na anui du lungkeu ze pe gu, Ranipui gu prerena, kacheu da mram kan de da, Ranipui tâtew dia kai prerena anui tai lu ze, tâtew hang de zai na, anui plan tua gu de la. Kantuabe sam ze, anui meramme, Zeliangrong kerai du meram pi na sa lei, Herakame anui, mphin kesang lei, kacheube, ngkau na ngau pa lau ga, anui lungsang gabe ziegene lei. Chipau lungsang lu tei ntibe ra hangge, hera du nun tibe ra da, hera du nun tibe rabe ge, anui ndagum nun tibe ra mei. Anui mata tew lei ne ge, ntibe ra, ntibe ra, ntibe ra, ne, pa gu ntibe ra pesui ze, anui ze, maryada, meram kune maryada, anui gu limitation, chipau limitation bam de zai na, anui ze, tew rabe leine tew kam de lau, ne peria ria zun na zu tew a ze na, anui pela nan tua ra da. Chipau gu ze na, limit ze anui sau mak ge, limit tai zun na, ntua hang rabe kim ze ta ra de lei ze, alam tew ze haimena du kiam a, aine, tingna se kecham chambe ge, hera bam kam de lei. Kelisu du anui gu machi ze, anui gu focus tew ze, colorful tew ntua ra hangge, anui ziemmena human beings, anui ziemmena tena tew ntua rabe ze, anui du, anui dege la da, anui dege, anui ge ntua de lei. Raitube ge nang ntua, i ntua dezai ne, anui tingna se ntua gu da. Kantuabe mpui lu nei ne lungsang nang gu da, lungsang ge kaheriu ze le lu ta tew ra da, naipui ne tew liai nibe, lungsang tew ze lu keriu le lu ze peringting tew tu ta tibe luigum ze, anui pesai sui hang da re da, chipau pesang sui hang ra hangge, anui machi ze, ntua ra nang da, machi ntua ra hangge kau lu, miram mpui ne rangkâng ta, rangkâng ta, anui tai wang sap da ra ma lau da, anui pigime, kaphung ge sap kai lu ra hangge, anui ne ntip ra nang da. Nang i ntip lu mak ne anang tip ra mak ka, nang anai, nang tip lu mak, mina nang tip lu mak, a ki tingna se phung tip di la ka. Pe ziegene, pe pi bang tew ze, pe gu limitation ne tezu dezai ne, lusi masi gu du, tingna se gu du, herui ningsing gu du, ntua hang kam gu de lei. Kane numai lungsang dui ge, lungsang ge, anui hebang sa ra kau dagene, hebang si lu mak ze mi ke ka kena le, chi ze collection tew ra ze sa da. Kane anui ze, lung ge lungsang dui tewbe hera telam chang dai ra lei, zane ge, anui ze peling tew lu mak ze, anui hera telam chang la ka. Anui ringbe ting ge, nang tat tew gene, meramme kuâ ne sa ga man vachan karam, cheu lei. Kane anui kuâ gene sa dai ga, man ga mi lung da, vachan kacheube mi ne sa pak gu da, karam ge mi tat tew du rang lau de lei. Man vachan karam kacheube, samke kechum ze, line kane bam nang se lei. Nang lung ge kaningbe luigum ze, nang lung ge lungsang ningbe luigum ze, nang samsa le kesang sing sa pa lau. Nang lungsang ne nang sa pa dena, nang sa pa luigum ze, nang tat tew du kim wa lu lau. Kesang ge ze, lungsang chu ge ze, kaningbe sam, sa ba dibe sam, sa pabe sam, mi tat tewbe sam ga, mi man vachan karam, chipau samke kechum ze, kadu ngkai ta di ga, hera telam chang na hung sang se lei. I numai sa mi zun sa da. Kane i suanai nanai pe dega sab lu tew mak da da. Dega chipau mai a sam sai sang. Kane ge pa sam sa ne tau da chi ze man vachan karam ge mpui ge wa ta di da. Tingwang tau dau ta da. Wangchang lak lu da. Chigum ziegene man vachan karam sui ge ze anui ze mi ning, mi lung ge ning lui hera du kenum luigum ze anui ze, mi kiname, mi simne, mi keloa mi sa pa ra da, nang peling tewbe sam ze, lungsang sam sa pa ra da, nang lungsang sam ze sa pabe luigum ze, nang tat tew le ze, peling ge kim mai de ze na, chi automatically nang hera mpui ge kim wa de lei, kacheube, mi da, mi da lu tau ra da. Kane i numai tat tew lam ze, sab lui sam, sab lui sam da, nang karne study tew rabe ze, i ne sa bai tau ta da. I da a ta tew ta ta da. I ne hera masuage, i mau de lei, i tau mak de lei, i ndeu ze sa kau de lei. Kacheube ze, mi ga mi kane study tew rabe la da. Chigene, anui keringbe ting ge, hera tat tew ze, peling tew lube zene, nang kedai pere ge pehi pe, wangsang ze, pere wangsang zai na, kedai pere sau lu ze, ta gu de lei, ze haina chi kam da, mi herui a, mi gu spiritual a, mi gu soul a, meti du sai ma lei, kache da. Chi sai ma lei, kache ring le ta gu lei, kane ge, pa tarbe mpui ze, anui keringbe ting ne, anui ringbe ting ne, anui tat tew gene, pa mpui sui gu lei, kache da. Acheu le ze, pa ta mak lei. Pa mpui hang na, hang dai zena, Zemungpeu kacheube, Yamraj ta ge wangchang dezai na, nang tat tew gu, le, nang gu tat tew rasi gene, nang gu mpui ze nsu lu na hang chu, mpui kesau ai gau se lei. Chipau zene anui ringbe ting ge, anui ze tew mi tew lu ze anui saikeu dezai me ne Hera telam, mepui Tingwang lui ge kenam peu telam hangchang dai ra hangge, anui ne ringbe ting tew ra la ku da. Anui ringbe ting tew rabe ze, tew mi tew ra ku de lei. Ta kedau tew lu miramme ngau mak lei, nam ne ne sai, miramme ngau mak ke Tingwang a pehî peluang sang bambe ngau peu de ze, pa ngau ka la da. Miramme du hing mak, anui ziemmena du hing mak de. Anui du, lui ga ze lui kandam peu la de lei, anui lu ning tau lei. Anui mata tew lei ne ga, tanzai mak mei. Mipum ne kesu lak mei. Runu ga liu tew lu gum ze, hezai pum se na lung ze bam ziegene, anui tâtew ra kadi di da. Ne, anui suigut ne tew ga, anui herui ze kahereu le se lei. Ketew le ga limit ne bam ta di, equal balance ne bam ta dibe zene, lam kara profit kei bi, lam kara profit ga di bi. Dega, anui ya, ngau kei mei, sui kei mei, dega, mâ profit kei ga, anui suigut te da. Anui kering pum ma. Anui human being sui da. Kan ga mipum ma, me lung antaryami, anui da mipum, mi herui ya, kesui sa se. Chipau ziegene lam kat ra anui tin tua ra, kena lam pi tin sam ra, rap ze, asiu ze anui hang dezai na, automatically anui ze Hera ta tew de lei, anui pelane tew ma dun mai, ili Hera ta tew tau de lei, tew le tau de lei. Chipau ziegene anui ringbe ting ne, anui keringme, ngkau tew na ziemmena tatibe ramme, mipau pa tatibe ramme, za anui condolence tew lau. Chate di ma, me kering ram na ka sui ai sei. Anui ringbe ting, anui ring, anui spiritual power ze, chi kesang se lei. Adai kedai prei sau lu ze, Tingwang talam sang mak ze, mpui ga ze bam ra ham ze, anui ne kering bau na, lungsang tew teling lu ze, kelum mai di ze, penui ne mpui mi ngau se lei. Chize anui ringbe ting gu, anui gu herui ze peranchi kau. Anui kerai pe ringbe ting ze, nta ku ku mak ka. Valuable, pe gu pethâu di kesang kau. Kimti samai hai. Chipau lu ze anui tai mi tai ra lau de lei. Chine anui ranchi, anui gu herui ge peranchi be bam du ze anui chika la da, anui sibe lu nan di ta la da, za anui Heraka Moksa Foundation lungbe hebang, lungsang dui tiu lu ze anui chi mak le lia, ke ka kena lu wang lu sa lu be, miram gum chi mak kane, mi dak na lu tau tau be ke, anui sa be, haimena ning ai le da, chi tau lu da kane, mi kinam ra, mi naim ramme, aga lungsang dui ga kum de ke mi tiu ta la da, chi gu ngau ai lu, miam a si i kesang lei. Katewbe na lau ga, Herakame, mepui ne rang diakbe. Lungbe hebang ge, lungsang dui tewbe ge, Tingwang du teng Hera rasam sa ga, Hera kesam tamme lu haime du, Hera rasam ze ngking wang se lei. Chibe ziegene anui ze lungsang ne wang da, lungsang tew ze anui bam ze, naka suna hi le, anui du Hera Tingwang ne ngua da, ai lu ze, pe zi suang ze, pe rasam sa ze, sasi du, sasime du, lungsang ne peling tew na sa ai lu ga, pe du pe sui i, anui le, anui sui i. Ze, pe su kelum ze la da. A gume platform ge ngau lube ze, purga kesang lei, a du tau lei. Chau gume, peta ka'nchuak mei, pe pum wai tineu mei, pe pum wang lak mei, pum ngam lak ga, a gume pe hi, i sang ze, bam le du anui wangsang lak lei. Kane sasi lak le du, a gume platform ge wangsang lu ze, Hera hingnam lei, ze mi su lu tau lu de lei. A gum ze, anui a mâ sasi lu makbe ziegene, Tingwang Hera rasam du anui a, spiritual level ge du anui sam sasi lu mak, studies lu mak ne, mi lung ge ndaigum ze Hera du hiu ra mei kachibe, anui lu tau lu ge, anui expression anui pa lak lei. Anui ge explanation, express meram gu satisfy tew rabe ria anui sam se pa lak. Katewbe na lau ga, anui dege practical, anui gu ze sam dibe ziegene lei, ze nda ga kansunbe ze. Tingchua Isu lu ze Tingwang du kellum ze, nang i hang, nma tingchua pa lu ze pa metang hiam du kellum ze na, alam gene, मेरा ओर से किसी और को दुख ना दे, प्रसन्न हो, किसी को संतोष हो, alam a ziegene meramme sui sam ra. Meramme sui gu ti pa ra, ram sam sa pa, sa chi la. Mi lui siabe, mi lui siabe, kechai lui lung sam sa pa nu rangge, Hera Tingwang ne anui kellum lei. Kangangme sam sa pa mau mera. Pe Tingwang na ngua da ze, yip luan sang hinam pai lau anui kellum num da. Aigum ze, Hera ne anui dage ngua mak ge, kaduaibe ne nguabe lu, mekangme gu seu siabe le sam sa pa mau si rei rei da. Na ka kaluaibe ne le ze, meramme su da la, meikum khiau sam sa pa da. Hangliu tewbe sam le sa pa da. Chipau ze anui lung ge ngkau teme, anui lung ge keraibe anui ning de lei. Raitube anui lungning kau da, anui lungning pa du anui mui pa kau da ze. Chize raitube ge, Hera ne nguabe ze, anui dage minute kat mei kena mei, anui dage distance kechene bam zibe ge kaduaibe ne wangbe ze, anui aigumme sam sa pa da ze. Anui pehip luan sang ge, anui meramme dage negative role, negative thinking, kachibe pai ma ra hangge, pehip luan sang anui pe Tingwang ne kellum da, samau mera, timau mera, a zi, ia, a hang i kesang dam ga mi kang me, mi dage mi suage dam ze, sung siabe sam sa pa samau da ze, aigumme sam ze, samau mera, pachui ge sa tau la ra hangge, Hera Tingwang ne ngua da lau ze, anui a kellum de lei. Chipau kellum lum ze, Hera Tingwang se ze anui tew tew ra lau da. Chize anui lungsangdui kim ge ze anui tew mi tew ta da me sui kesang da. Kane anui lungsang tew ra hangge, anui lungge pehî peluansang bamme peu du ze anui tai mi tai ra hangge, anui ze peluansang ge Hera zi ku ze kelum ra lau de lei. Chine anui ze sam ne sachi lu makbe ziegene, sangkui pelei, sangkui pelei le da, ne study tew ze leisi bu guak ba dega, sikam pri, kane ge anui ze expression power ga dibe ziegene, sa du sang guai wai, sa guai wang dai, ze sangkui pelei le kam da ane, sa mau gun du bam da, sa wang sang lap de mak suang ngam lau da. Te du haimena na, sachi mak lu le, keka kena sabe sui ge le ze, kinrim mai lu ze, sa mau ze, ndu sa wang sang lap du haimena ning sang ai, la, sa wang sang lap du le haimena ning sang ai lu ze, sa mau ze me sui du nunui kiam mai ra da, haimena da kelum da.